Godwin Angalia Kasigwa, omushwekyererwa wa Purezidenti omuri disiturikiti ya Kibaale naagira ngu eminyeeto enyingi ekaba etwirwe abarikuhakanisa gavumenti kandi yasiima Genero Kainerugaba ahabw'okugaruza eminyeeto egi kandi hati etandikire kwejumbira omu kwetunguura hatari kwesharinga. Rdc Angalia ashabire abeebembezi b'ekigombe kya MK nka tiimu chairman okugumizamu barikuhwera eminyeeto hamwe na n'abanya-Uganda boona okwejumbira omu nteekateeka za gavumenti nikwo babinga obworo omu ihanga. Bakaba batugenzireho mbali aha round about okwo mbali musigazi waitu okwo nawe aija kwija ogwo musigazi waitu Bobi Wine aija kwija mpora mpora akaba abatwaire kandi bakamu FDC baitu bagarukire boona hati nkurora nibo bakwekurembera MK mwebale muno muno muno. Kenneth Kabyanga owaajwekyera minisita w'eby'esente aha mukoro ogu ashabire eminyeeto ya Genero MK okushomesa abantu okuhindura omu ngyesho. Twine groups z'abaziiki b'enkoko, twine ez'ab'ente, twine ez'aba carpenters, twine ez'aba boda boda. Nitwenda MK project na ideology tikahurieka kurungi nokabaza I didn't hear you speak much about things about concerns beyond talent development in youth obaire nobaza ideology. Chairman, MK Movement, tushutamire twashwijuma akaruru akahweire aku twagiire kuteera akareetsire abeebembezi abari aha including President Museveni. Twashanga ngu nrm ekaba neruuzinga munonga eminyeeto ekayiruka yagyerekaho yaaza omu opposition abaingi bakaza owa Bobi Wine. Twayebuuza ekyatwire eminyeeto owa Bobi Wine ka tihaine ngyenderwaho nungi yakugambira eihanga President Museveni ka niwe akozire ebintu abaki nibiiruka. Twashanga ngu nrm ebaire neereka aha muramwa. In Bunyoro as of now we have the effect of the oil and gas which is affecting the environment and we think that if we engage the youth in, in the agroforestry and agrobusiness we shall preserve the environment but at the same time we shall be creating job opportunities to them. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.